Hello everyone, once again welcome back to my YouTube channel. Today the topic is about hyperhidrosis. Ami khan ode health talk aji kata ekta para ana tu ase. Pusna bishi ula na kuntu ki moikhan hyperhidrosis or excessive sweating enaka bi kobo. Moikhan exercise khan kurishe koile pusna ulai, heavy work kam bishi kurishe koile bi pusna tu ulai. Etu tu ekta normal hi ase, hoile bi kunuba tu apuni enaka strenuous work, bhari kam nokurile bi pusna tu bishi excessive te ulai thake. Eni bohile bi kunuba tu giri na. To etu laga ami khan etu kata ekta para kobole mon ase. Moikhan laga body te sweat gland ase, aro etu sweat gland tu thaka karne hi moikhan laga body temperature regulate kuri de. Moikhan ketia sabo, gorom din te ahishe koile tu temperature bishi high na, bishi gorom, scorching heat, bishi gorom din te saile tu moikhan eni automatically pusna ulai na. Etu kile ulai koile tu our body temperature etu maintain kuri de, etu sweat gland para na maintain kuri de. Etu karne moikhan perspire kuri na pusna ulai. Etu hi nohoi na, moikhan la body te toxin khan thake na, mohila khan thake, to body toxicity khan etu bi in the form of sweat, perspiration, ami khan etu body para ulai de. To etu khan sob te moikhan la etu sweat gland para modot kore. Causes tu ki ase koile tu, etu firstly idiopathic ena koi na, eku specific cause nathake. Hoile bi tai nijor enaka happen kura la ase. Genetic bi hobo pare. Apuni la parents khan, offspring khan para aha laga na, etu enaka bi ama baba khan thakishe, etu karne apuni bi enaka hoi, enaka hobole bi chances ase. Etu hi nohoi kena researchers khan para nervous system laga related bi hobo, enaka bi, etu bi ekta jankari ase. Etu khan tu kunuba khan tu anxiety khan hobo para bi olop bhoi lagile na, tension khan, for example, during exam, enaka tensions khan hua time te likha likhi kura time te bishi pusna ulai, bishi fear, anxiety, etu khan para bi hobo bi pare na. Aro secondary causes khan tu obesity na, khao bishi mostu hobo, bishi khao te fats jama kuribo, etu time te para bi apuni enaka sweat bishi kuri thake. Aro liver problem khan kunuba thakile bi apuni enaka pusna khan ulai thake. Aro kunuba tu endocrine laga disorders, bimar alag alag like diabetes khan hobo pare, diabetic patient khan, etu khan bi enaka pusna bishi ulabole bi pare. Cancer na, cancer patient khan bi enaka ulabole bi chances ase. Hyperthyroidism, apuni la thyroid bishi ase koile bi, hyperthyroidism thakishe koile bi apuni pusna tu bishi uthibo pare. Diabetes khan nishina, nohoile bi apuni pregnancy time te or apuni adolescence time te na, puberty time te, etu khan time te apuni la body te hormone tu imbalance hoi jai, etu nimite para bi ketiaba tu sweat tu, pusna tu normal para olop bishi ulabole bi pare. To etu khan hyperhidrosis tu enaka time te bi etu bishi ulai thake. Ami khan ketia coffee khan nishina bishi excessive consume kuribo, spices, mircha khan nishina, chal khan bishi khabo. Etu hi nohoi kena medicine side effect, kunuba tu lamba lamba dawai khai kena bimar hoi ase, steroids khan khai ase, enaka ase koile bi etu para bi apuni ke pusna bishi ula tu na, enaka bi happen kuri dibole bi chances ase. Hyperhidrosis tu type duita thake. First tu ase general and second tu ase focal. To etu general tu ki ase koile tu generalize, normally moikhan eni whole body te pusna bishi ulai na, enaka alag kam tu kura nai, hoile bi apuni pusna bishi ulai thake. Aro etu ekta particular part hi nohoi na, apuni whole matha para loi kena body sob te theng tak jai kena hat sob te pusna ulai koile tu etu ke moikhan generalize kobo. Aro focal tu ase just a particular part na, kunuba tu forehead te hobo pare na, nohoile bi kunuba tu nak te hobo pare, nohoile kunuba tu hat te hobo pare, moikhan la palm na. Homeopathy la treatment te saishe koile tu moikhan etu karne dawai alag alag bishi ase na, apuni ke sa bishi te hi etu laga related te moikhan etu ki laga dawai khabole ase etu kobo paribo. Etu karne same person duita eke logote sweat bishi ulai koile bi apuni la individual case ekbar lobo. Apuni eku history ase na nai, nohoile bi apuni la khao te olop problem khan eku ase na nai, any anxiety disorders khan eku ase na nai, bacha hoile bi dangor hoile bi, etu khan sob check kuri na apuni ke bhal para case taking loi kena moikhan etu kuti pra bishi bhag generalize na focal ase, etu huti kena etu hisab te complaints khan tu loi. Most common site tu ase hat na palm nishina, theng nishina, sole moikhan laga groin region khan, etu khan te bishi commonly moikhan sweat kura tu excessive, etu bishi notice kuri thake. Preventions khan te ahishe koile tu ami khan kinaka kurina etu enaka sweat kura tu control kuribo koile tu kapra khan lagia tu cotton clothes khan lagabi, so that etu moikhan perspiration friendly hoi jai, absorb kuri, to etu khan use kuribo lage. Hoilebi fabric kunuba pusna nakha laga etu khan use nokuribi. Treatment plan te ahishe time te moikhan straight away apuni excessive sweat ase koina dawai nade. Hoilebi apuni la gas taking loa piche te, in case apuni secondary problem kunuba thakishe causes na, like koa nishina diabetes khan nishina, cancer or other endocrine disorders khan thakishe koile tu etu thaka nimite hi apuni etu pusna bishi ula tu excessive sweating tu ekta symptom nishina hobo pare na diabetes khan laga. To etu nishina hobo para bi pusna bishi ulaise pare na diabetes thaka para. To first moikhan diabetes khan check kuribo. Etu nishina alag alag apuni ke gas taking tu lobole bishi important ase. To commonly moikhan use kura khan like silicea khan thake na, etu khan silicea dawai khan use kuri. Kunuba hat theng khan te bishi smell, sweat tu bishi kuri, along with that offensive odor thake na, kunda bole bi tinga kurna, kunda bi bishi biya para kundai, kunuba la pusna tu enaka thakishe moikhan silicea khan nishina di thake, or even bacha khan kunuba tu rati te bishi pillow khan bi bichi kena sweat kuri ase, aro etu bi tinga nishina kundai kena bishi kuri kena bichi kena thake, kapra khan sob bichi kena thake koile tu moikhan enaka laga cases khan ke tu usually moikhan Merc Sol khan di thake. Aro etu hi nohoina apuni la bacha tu olop healthy ase, mostu ase, fair complexion, hoile bi tai sweat kura tu bishi matha khan para bishi sweat kuri, aro hoile bi thanda tu lage na, aro jaldi bukhar khan dhuri koile tu enaka khan ke moikhan Calcarea Carb khan di thake enaka bacha khan ke. Kunuba individual khan tu bishi sensitive thake na, bishi sensitive to heat, cold, jaldi jaldi bimar hoi na, hawa olop marile bi, sun te olop expose kurile bi, olop journey kurile bimar hoi thake. Aro armpit khan, nohoile bi matha khan, etu khan sob para sweat kuri, bacha hoile bi, dangor hoile bi, ena individual khan ke tu moikhan Hepar Sulf khan nishina di thake. Kunuba tu ase, theng, hat sob para pusna bishi ulai, button sob para ulai na, etu pain khan bi dhuribo napare, bishi sweat kuri, aro excessive sweat thaka para tai thanda bi lagi jai. Aro etu ketia thanda lage, tai etu hodai summer te hoile bi sweater khan, nohoile bi cap khan, or even tupi khan, nohoile tu socks khan bi lagai na buhina, perspiration bishi heavy howa para. Moi age te koa nishina moikhan la body temperature cool kuri de, sweat gland para, pusna ulai para na, moikhan laga ketia bishi gorom din ahibo, moikhan pusna ulai, etu para moikhan la body te thanda rakhi de, enaka koa nishina. Hoile bi ketia excessive hobo, tai la body te bi bishi pusna ulai ase, excessive sweating howa para aro thanda wala body tu jai na, etu karne tai socks khan lagai, nohoile bi enaka tupi khan lagai thake. To enaka rare patient khan kunuba ase, moikhan enaka laga conditions excessive etu thanda lagi jai na, chilly patient koi. Etu karne pusna bishi ula para chilly hoi jai tai thanda lagi thake na. To enaka laga patient khan karne moikhan dawai di na, aro etu tu ase Psorinum kurna dawai ekta ase, bishi excessive sweating howa para thanda lagi jai na. Etu para moikhan enaka laga patient khan ke tu etu Psorinum kurna dawai ekta ase, enaka de. To alag alag uniqueness, everyone is unique. Alag alag ase na, ami khan sob Isor para alag alag banaise. To etu nishina ami khan bi moikhan la nature to alag thake. Dawai bishi ase, hoile bi individual laga ami khan case taking history lobole bishi important ase. Bishi ulai excessive ase aro purana ase, and then secondary causes khan bi ase, bimar khan bi koile tu 5-6 months enaka dawai continue kurina dibo. Hoile bi apuni ketiaba hi ase, acute hi ase koile tu within few weeks time te tu apuni eni bhal hoi jabo. So kunuba enaka suffer kuri ase koile tu apuni etu video share kuri dibi, aro you can consult any homeopathic doctor at the earliest. To enaka bhal para apuni ghao tu care kuribi. Thank you.